Tahay lo lagi. So tuliran nong hang kala nomination ke file hul lale alang tumagari pilu chok aron ye sigan nai mati. Tapi lo kurgang dai pang tinkok mala. Asla so jo ini sila nona ke bengi sila. Tuliran nong hang hedi la CM la ke man lo lagi. Kar biang long kon ka cenne ke di koi. Pana cenne ke di hang hang cenne ke bangan cenne ke. Tahay lo lagi. So tuliran nong hang kala nomination ke file hul lale alang tumagari pilu chok aron ye sigan nai mati. Tapi lo kurgang dai pang tinkok mala. Asla so jo ini sila nona ke bengi sila. Tuliran nong hang hedi la CM la ke man lo lagi. Kar biang long kon ka cenne ke di koi. Pana cenne ke di hang hang cenne ke bangan cenne ke. Kopi kosan men lode sata me eres der lo ata me nili tum ladak difu along non alang di pon bom lo dak manja pena bang ini tum ladak second usi tum phan tum tum arjulo kopi aputak se eres mala tum alang di tum ta nang phan hekhe lapen akes nomor ko anno ko pulo putani tum arjulo stala nang phan the lapen akono ni tum DSP phan ala arjudun lo lata kesa ke dak nang tum nomor hai ke long po pulo ke ihin arjunon puta nang thanthe aputa nang thanthe lasinon difusi pon bom lasi klar dakalam ano bangke nili tuman si longji seta melake abinong et kelake tuliram rong hang alangli la APSLC a leaders atong phala poson si mane ason kes ke pa bonje tum jongda na hello si klar dakalam ke mo nili tum nang tum hanang thantu po